frá einum stað í veröldinni. Sjeske Budjovitski, eign tjekknesku þjóðarinnar. Komið sæl og gleðilega hátíð. Í dag ætla ég að bjóða ykkur til Guatemala með viðmælanda dagsins, þar sem við ætlum meðal annars að fræðast fornar mæjarústir, suður-amerískar kaffibaunir og dýralíf. En fyrst skulum við kynnast aðeins nánar viðmælanda dagsins. Sæll og blessaður Baldvin og velkomin í þáttinn. Takk fyrir kjærlega. Þú ætlar að segja okkur aðeins frá Guatemala sem þú þekkir nokkuð vel. Þú varst skiptinemi þar þegar þú varst 17 ára og svo hefurðu líka kynnst landinu sem bara hefðbundin ferðamaður. Passar. Ef þú ættir að lýsa Guatemala í einni setningu, hvernig væri sú setning? Ég myndi segja fjölbreytileiki, eiginlega. Fjölbreytileiki í náttúrunni. Hvað sviftingar varðar, þeir eru með eldfjöll, þeir eru með borgir hátt uppi, þeir eru með strandbæi og það er svo mismunandi kultúr líka í fólkinu þar með sko þá sem búa í fjöllunum er ákveðin og kannski svona evrópskara fólk á meðan síðan í strandbæjunum þá er það meira svona róleheita væpið sem að fylgir þeim og svo eru þið með alveg í meiri sé eyjar eins sem heitir Livingstone sem að þar er bara garífuna fólk sem er afríkufólk og Þannig að fjölbreytileikinn er gríðalegur í því, fjölbreytileikinn er mikill í kúltúr, í þjóðerni, það eru bæði spanskættað fólk og mikið mæjatengt líka og að þetta fólk lifi þarna í sáttu samlindi einhvern veginn, það bara fjölbreytileikinn er frábær við þetta land. En sem sagt, þetta land, þetta er alveg við Mexíkó, eða ekki? Passar, mið Ameríku og norður af Guatemala í Mexíkó. En sem ferðamaður, en maður fer þarna sem ferðamaður, hvað þarf maður að sjá og upplifa þarna? Svona einna helst. Já, sko landið alveg stútfullt af ótrúlega merkilegum hlutum að sjá. En ef að fólk ætlar að taka þessar hefðbundnu, já, ég myndi aldrei taka undir tvær vikur, sennilega, aldrei. Ef að fólk eru mjög gjarnar þarna í bakpokaferðalagi og gerir hitt og þetta. Landið ekkit ofboðslega stórt, það er bara rétt aðeins stærra en Íslanda flatamáli, 110.000. En það eru sko Antigua sem er borg sem er bara klukkutíma frá höfuborginni sem að held ég ótrúlega margir í dag fara beinustu leið þangað og það er gríðalega falleg borg, hún er á lista UNESCO yfir fornminjar sem ekki má hrófla við og er líka spænsku skóla mekka held ég Guatemala óhætt að segja það. Þannig að margir fara þá þangað bara gríðalega margir byrja þar og það er óbeislega algengt að fólk fari þarna í spænsku skóla og taki þá 6 vikur, 12 jafnvel eða og ég myndi raunar ef ég ætla að vera þarna ferðast myndi ég bara aldrei taka undir 2 vikur en helst 4 sko. Þannig að þú byrjar þar getur farið aðeins lengra í norðvestur og þá kemur Lake Atitlan eða Lago Atitlan og þar er fullt af litlum bæjum þar í kring sem er gríðalega vinsælt að fara og það er vatn sem er bara, það er ótrúlega einhvern veginn kraftmikið, finnst fólki og sérstaklega þeir sem eru andlega þenkjandi, það er mjög mikið af jókastöðum þar, það er allt svona á andlega sviðinu er gríðalega sterkt þar, mjög fallegt, gríðalega fallegt, stórt og djúft og mikið vatn sem er umkringt eldfjöllum og síðan þessi litlu smábæir sem eru þarna, gríðalega fallegt. Þar fyrir utan myndi ég klárlega fara í þjóðgarð sem myndi Semuc Champey sem að er engu öðru líkt sem ég hef allan að séð og þar er á sem rennur undir kalksteina helli eða er í kalksteina helli og ofan á þar sem áin er getur maður baða sig í smaragdsgrænum laugum sem að er bara engu líkt sem ég hef séð og mæli 100% með að allir þetta fara þar. Óbúslega fallegt, óbúslega. Ef maður sér myndir. Já. En það er smá vesinn að komast þangað, það ekki? smá veis. Og sko ferðamátinn kannski í Guatemala er mjög mikið bara í því sem að þeir kalla, eða ef ég þýðu það ensku, chicken bus er talað og túristar tala alltaf þetta chicken bus og þetta er raunar strætóar sem að Bandaríkin er búið að gefa sem þróunaraðstöð niður til Guatemala þegar þeir eru ónýtir. Hvað þeim finnst. Þeir eru ekki nógu öryggir fyrir Bandaríkjamenn, þá gefa þeir á niður til Guatemala og þeir
tjúna það aðeins upp svo ég fá að sletta og gera það mjög skrautlega og vonandi getur fólk sér myndir af því líka en þeir verða ótrúlega merkilegur og ferðast í þessu ennum bara ævintýri út af fyrir sig hreinlega að ferðast að þeim en þú þarft að taka já í gegnum Hrjóstrutland rútu daldi langt og svo þarft að ganga líka talsvert til að komast þangað en það svo sannarlega þess virði að taka þessa göngu á sig til að sjá þetta. Þetta engu öðru líkt. Og það semst að fara þá inn í þessa hella jafnvel? Það hægt já, þú sem ferð ekki niður í ána nema eða þá borgar með lífið þínu. Hún mjög öflug og kraftmikil. En þú hins vegar syndir þarna og ferð í hella sem eru til hlíðar. Alveg óbóðslega fallegt og hreinlega bara fallegasta sem ég séð. Það algjörlega svoleiðis. Og svo síðast en alls ekki síst er Maya höfuðborgin Tikal sem upp í Petén hér aðeins sem er, það kannski lengsta ferðalega að komast þangað en þar eru Maya rústir sem eru engu öðru líkar og turnar eða píramítar svo kallaðir, hof, Maya hof, réttara sagt, sem eru alveg 60-70 metra há og það er svo ótrúlegt við það að það má ennþá klífa þessi hof og sem er nú kannski eitthvað sem verður ekki allæfi sko til þess að verja þetta ágengi en það er líka UNESCO varið og ótrúlegt að sjá hvernig þetta allt sem hann var byggt og löngu aðunir föttu upp á hjólinu og auðvitað eru margir sem að halda því fram bara geimurur hafi hreinlega hjálpað til sko þess að steinvölurnar sem eru að þeirri stærð og vega mörg tonn að þeir að menn og bara mannsins hönd án tækja hafi geta gert þetta allt saman, kannski svipaði þetta bara eins og píramindinir í Egyptalandi, en þetta er ótrúlegt sjónspil og þarna var bara Maya menningin upp á sitt allra besta og bara kannski mikil sorg að þeir hafi þurft að yfirgefa þessar borgir, sko. Já, ekki, sem sagt, þetta er heil borg, hreinlega, sem var grafin upp, hún var týnd bara og fannst og... Var týnd og bara með nýjustu tækni og með gervitunglum þá taka þær myndir yfir frumskóginn og sjá að þarna er nú eitthvað og það er raunar ekki búið að grafa upp nema kannski 10-15% ennþá þeir sjá það, þeir eru búin að finna fullt af turnum og hofum sem að ekki er búið að grafa upp sem að verður síðan gert bara í framtíðinu. Það er þetta erfitt aðgengi svona í frumskóginnum og þau vilja heldur ekki raska á miklu og það má þetta ekki bara gera það. En þetta er ótrúlegt sjónarspil og... Er þetta alveg svona algjör tilfinninga 100% að vera þarna uppi sérstaklega er náttúrulega bara þegar maður segir að eiginlega hálfgalið að það megi ennþá klífa þessi hof að horfa yfir þegar þú ert komin upp í 60 metra hátt og horfa yfir frumskóginn og sjá hinn hofinn þarna rísa upp á frumskóginn og það er og öskur að bara kannski að láti sér heyra þarna á sama tíma það er ótrúlegt sjónarspil og eitthvað sem ég mæli með að allavega ef þú ert þarna einhvers staðar í nágrenninu bara, sama hvar það er í Mið-Ameríku, þá lætur þið ekki vanta þarna. Já, er þetta að fara inn í einhverja af þessum byggingum? Eitthvað, já, en svo hefur nú að margt af þessu kannski hruni, sko, þannig að það er ekki alveg óhætt að vera að fara eitthvað djúft þarna inn, en já, sannlega er hægt að fara eitthvað inn í suma af þessum hófum og það er bara algjörlega magnað, En þarna voru... hvort það var meir en 200.000 mann sem er talið að hafi búið þarna á sínum tíma svona á hápunkti þeirra menningar. Já. Það er alveg ótrúlegt. Þannig að það var svoleiðis og er sorglegt en hins vegar er gríðarlega mikill Maya kultúr ennþá í Guatemala og eiginlega allt kvenfólki til að mynda sem er á Maya ættum það er ennþá í Maya fötunum bara. Það er svoleiðis þegar er á götum úti það er mjög stutt í þetta og gríðarlega ríkt. Hvað meinarðu með því Maya fötunum, hvernig eru þau? Þetta eru bara rosalega litríkir svona kjólar eða kuflar eða annað þessar sem að, sko, og bara konurnar eru í þessu, ennþá, kallarnir miklu sjaldnar. Og eftir hverju héraði eiga þau sína liti og þeir sem að þekki þetta nógu vel geta alveg séð, já, þessi kemur frá Quetzaltenango, þessi kemur frá Chichicastenango, þessi kemur frá Wewe eða bara hvar sem er, öllum þessum nöfnum og öll, eða langflest eruð með vísan líka í Maya, og Maya tungumálin, öll sem eru... ég held að það séu 40-50 mállýskur að miskosti Guatemala. Þannig að það er ótrúlega merkilegt og hefur gríðarlega áhrif á þessa þjóð ennþá. Já. En þú sagðir þarna að það getur nú kannski verið torvelt að ferðast landi, en svona að vera ferðamaður þarna, hvernig er það? Er það alveg örugt? Það er allavega fullt af löndum sem eru talin örugari heldur Guatemala til að ferðast til. Það er sannlega og ég fletti svona eitthvað upp og það er svolítið há glæpatíðinni þarna, en hins vegar á þessum aðalstöðum sem ég hef nefnt og fleiri til, það eru fleiri til og eins og markaður í Chichicastenango sem eiginlega er ekki hægt að sleppa því heldur að fara, sem er ofboðslega litríkt og fallegt og einmitt allir mæjarnir að selja sína handinu vöru.
En ef maður á þessum stöðum öllum og ekki í útjaðri höfuborgarinnar sem ég myndi nú bara, ég held að fólk eigi bara að koma sér sem fyrst þaðan eða einum, tveim dögum þar og fara síðan, þá þetta alveg þokkalega öruggt og talaði meiri sé að því að það svo ríkt þessi bakpoka menning þar, bakpokaferðalögin, að þó þú værir einn að ferðast, þá finnur þú svo mikið af fólki sem eru að gera nákvæmlega sömu hluti og þú, að þú einhvern veginn verður í slagtogi með fullt af fólki sem að, það er svo auðvelt að kynnast fólki að það er að gera það sama þú. Þannig að það öruggt já, ef þú ert svona á þessum hefðbundnu leiðum og á þessum stöðum, þá þetta verndað og vegna þess að túrismi er svo gríðarlega mikilvægur Guatemala-búum líka, bara það og kaffið og súkkulaði eiginlega sem er aðalatriðið, þá glæpur gagnvart ferðamanni, hann vegur 8 sinnum þyngra heldur en glæpur gegn heimamanni. Hvaða dómstólinn var þar sem að má kannski kalla ákveðið óréttlæti en nú samt bara raunveruleikinn hjá þeim að þeir meta það sem svo að ferðamannaiðnaðurinn síðan það mikilvægur að þeir bara verði hreinlega að hafa þetta svona. Þannig að þú þarft að hugsa þig tvisvar eða 8 sinnum hreinlega áður nú ætlar að fara mér glæp gagnvart ferðamanni sko. Þannig að það ég alveg viss að hefur einhver smá áhrif alveg klárlega og ég til að mynda lenti eiginlega aldrei í neinu hvorki þegar ég var þarna í árið mitt eða síðan þegar ég fór aftur í heimsókn síðar. En eins og segir þú bjóst þarna tíma og hefur líka verið þarna sem ferðamaður. Já. Og við ætlum einmitt að heyra aðeins meir það hvernig var að búa þarna en fyrst skulum við hleypa nokkrum auglýsingum að. Frá einum stað í veröldinni, Sjeske Budjovitski, eign tjekknesku þjóðarinnar. Heil og sæl aftur, hér hjá mér situr hann Baldvin Ólafsson og hann að segja mig frá Guatemala. Baldvin, þú bjóst sem sagt þarna niður frá þegar þú varst hvað, 17 ára og fórstu sem skiptinemi? Já, passar. Já, 17 til 18, 2002 til 2003, þá var ég búið með 1 ár í menntaskólanum og ákvaða nú þyrfti ég eitthvað að gera nýtt í lífinu og fór þarna, skellti mér þangað niður til, þannig að þar var ég ár og bjó hjá guatemalskri fjölskyldu og datt bara inn í lífið eins og kannski ekki alveg eins og hefðbundin Guatemala en samt svona því næst og það er líka meiningin með þessu skipti námi. Já. En var lífið þarna úti fyrir 17 ára strák mjög ólíkt því sem að þú hafðir átt hér á Íslandi 17 ára? Já, það má nú alveg segja það var það algjörlega að náttúrulega í fyrsta lega að fara þarna og skilja eiginlega ekki eitt orð í tungumálinu. Ég hafði búin að leigja einhverja diska á amtsbókasafninu og læra hitt og þetta en svo kom það nú á daginn og það var gjörsanlega gagnslaust og var eiginlega bara að hlega þeir og reyndir að spreita þeir. Einhver forn spænska í staðan fyrir að segja þeir bara. Mjög fín saga þegar ég ætlaði nú aldeilis að kunna að segja hvar klósitið væri. Já. Og samkvæmt amtsbókasafninu að disknum þar þá var það Donde está el servicio de caballeros sem er mjög fáað mál og segir hvar snyrtingin fyrir herramenn en og þetta ætlaði ég nú aldeilis að sýna hvað ég kynni og sagði það á einhverju hóteli þar sem að við fórum held ég fyrstu máltíðina bara með fjölskyldinni og þjónninn hann sprakk úr hlátri í andlitið á mér, hló að mér og þá bara hver sem hvort sem það sko forsetinn eða annars segir bara Donde está el baño og það bara hvar klósettið og þetta, þau gera ennþá grín á mér fjölskylda mín fyrir þetta þannig að ég kunni mjög lítið eiginlega og bara ekki neitt og það ofboðslega erfitt bara fyrir hausinn að vera hamast við að skilja að fyrstu vikurnar ertu uppgefin en ég hins vegar hitti á ofboðslega góða fjölskyldu það var heldur óbundið fyrir Guatemala að það var fráskilin kona og börnin 3 og alls ekki allir sem hefðu haft ráðið í að taka sína skiptinum að auka mun til þess að fæða en þau voru þokkalega vel efnuð bæði stórfjölskyldan og hún sjálf sem var lögfræðingur. Þannig að ég bjó þarna með þessari fráskildu móður og 3 systkinum mínum, 2 bræðrum og 1 systur og þau einhvern veginn gerðu mér lífið held ég miklu auðveldara heldur en það hefði endilega verið en klárlega voru þetta gríðarlega sviftingar, alveg miklar. Klárlega. Á þessum tíma sem þú varst þarna niður frá, þið voru 5 alls frá Íslandi sem voru skiptinemar þarna á þessum tíma? Á vegum AFS, já, passar. En þau hinn fóru til annara borga eða bæja, þannig að það var svo sem ekkit einhvern ofboðslegu samgangur, það var ekki sama með farsíma eða tölvur eða messenger eða það á þessum tíma, sko, það orðið það langt síðan. Lætur mann líða eins og maður sé hundgamall frá, en maður hugsar þetta, en það var ekki sami samgangur, það var eiginlega bara MSN var til, jú, en það þurfti náttúrulega báðir að vera á netinu á sama tíma og síðan tölvupóstar. Og ég raunar, sem að held ég hefði hjálpað mér dálítið við tungumáli, ég var eini skiptinni minn af þeim öllum, vegna þess að AFS sendi, ég held að hópurinn hafi verið 60 manns, ég minni það,
að engin annar fór til Quetzaltenango sem að borgin mín heitir. Og það held ég alveg áreiðanlega hafi hjálpað mér í bara varða að vera að spreita mig á spænsku ja. Því að þeir sem að eru mikið saman í hópum held ég að muni svona freistast til að tala kannski ensku miklu frekar sín á milli. Eða tala ekki um ef að það hefði verið annar íslendingur, það bara pottið talað aldrei mikið íslensku við hann, hreinlega. Þannig að það bæði hjálpaði mér en gerði líka lífið aðeins meira krefjandi að vera þarna einn, sko. En það núna alltaf það sem þetta gengur út á. En taldum að læra eitthvað, þú lærir alltaf spænskuna, en hvað, lærir þú ekki að drekka kaffi þarna niður frá því framlega alltaf mikið kaffi? Jú, ég svona að einhverju leiti, en það var eiginlega ekki fyrir en móður mín kom í heimsókn síðan sem að var, já, það reyndar verið þarna, það var í apríl og ég kom þarna út í júlí, þannig að það var svona farið að líða á seinnipartinn. Þá áttaði ég mig á því að kaffi sem að þau framleiða eru bara, þau fundu upp á því kaffi, það bara uppbrunni kaffi sem er í Guatemala, að þó þau séu með allt þetta frábæra hráefni, hreint og fínt og geta algjörlega stjórna þessu, þá drekka þau ekkit sérstaklega mikið af því sem við köllum gott kaffi, sterkt, nýmala, það alveg svona þannig að lyktin kemur að þessu, heldur að þau drekka mjög þunnlagað, alveg dísætt og helst með alveg hellinga af mjólk eða rjóma út í líka, þannig að En það var eiginlega móður mín sem benti mér á þetta fyrst, sko, var hneyksluð, hversla segjulega þetta væri, sko. En það var kannski líka auðveldar að byrja að læra að drekka það, trillega. Já, einmitt. Og ekki, eiginlega ekki aftur snúið eftir þann tíma. Drekka kannski full mikið kaffi, en það líka bara styrkja mitt land, að ég hugsaði þannig. Einmitt. En þú byrjaðir að spila fótbolta þarna af einhverju marki eða ekki í Guatemala? Jú. Sko, skólarnir, þeir eru allir með bara sín eigin íþróttalið og það var fengur fyrir þá að fá einn, ég var kannski ekki orðin alveg eins hár og ég í dag, ég bara meðalmaður að hæða, en ég var alls ekki meðalmaður þarna. Það var ég risi og skotfastur og sterkur og þannig að ég einhvern veginn byrjaði aftur. Ég hafði ekki verið í fótbolta síðan ég var 14 ára, hætti þá, en þetta varð svona til þess að ég byrjaði aftur í fótbolta og raunar hélt áfram síðan ég kom heim hér og gerði úr bara ágætisferil, bara 17-18 ár af fótbolta, þar sem þetta verið eiginlega bara skilgreint lífið, sko, að miklu leiti. Skilgreint sem fyrst og fremst sem fótboltamann, á meðan maður í fótbolta. Mm. En það var hérna til þess, alveg klárlega. Mm. Akkurat. Mm. En hvað annað gekk lífið út á þarna niður frá? Sko, það er náttúrulega ætlast til þess eiginlega bara að þú farir bara inn í hefðbundna líf, hvernig sem að það er í þinni fjölskyldu og í minni fjölskyldu, þarna uppi, það var í fjallaborg, daldið hátt uppi, þar er mikið menntað fólk eða meira og hún var lögfræðingur og börnin öll voru í fínum skólum og ég fór bara í raunar í nokkuð fínan einkaskóla og átti bara að vera þar raunar og var alveg og ekki nóg með það að eldri bróður minn, hann var útskrifaður úr grunnskóla sem var raunar telur 12 ár en var í háskóla og að læra lögfræði mitt líka frá 6-9 á kvöldin og ég fylgdi honum talsvert en ég fór nú alveg slatta í skóla á samt því að vera með þá vinum, bæði mínum úr skóla og síðan líka hans, af því hann var nú bara ári eldri en ég, drengurinn, hann Juan Manuel, að ég svona fékk að detta daldið mikið bara inn í lífið með þeim, sko, við vorum frábæri vinir, raunar báðir bræðurnir og svipum aldrei á ég og ég í frábæri samtali við þá ennþá, sko. Þannig að það kannski datt daldið inn í, sko, þeirra líf daldið mikið, en það var alveg frábært. En svo varstu þarna úti ein jól og það er kannski gaman að heyra af jólasiðum þarna. Já, þessum tíma árs. Já, sko, þeirra siðir, ég búin að vera að reyna að rifja þetta vel upp, að mín fjölskylda minnskasti og stærstur partur af þeim sem eru af spænskumættum, að þá eru kaþólikar. Og jólin eru þá náttúrulega haldin hátíðleg eins og kannski ekkert ósvipað og hjá okkur, nema þau eru með aðfangadag og þau eru með jóladag. En á aðfangadag þá fórum við til systur mömminar og hún átti nokkur börn og það var svona stór fjölskyldan sem hittist. Ótrúlega mikill hátíðleiki og á miðnætti þegar að klukkan sló 12 sest frá aðfangadag yfir á jóladag, þá föðmuðust allir og grétu úr þakklæti og einhvern veginn allir alveg óbáslega ánægðir. En þá hófst líka ofsadrykja sem að mér fannst ekki mjög hátíðlegt þarna að ég ekki sé það áður á aðfangadag. Að menn heldur vel í sig af rommi og bjór og hin og þessu. Svona kannski eins og við gerum frekar áramótunum held ég. Og síðan var farið í það að krakkarnir voru að skjóta flugöldum í hvort annað á milli húsa yfir götunar eitthvað. Ég þótti þetta nú ekki vera mjög hátíðlegt en sannlega bara partur að ég að kynnast einhverju öðru og nýju. En þetta var, já, blanda af hátíðleika, alveg gigantískum og ofboðslega
ofboðslega kristinn eitthvað en svo líka bæði ölvuð og í stríði við nágrannana. Þannig að þetta var undarleg blanda. Skemmtileg blanda. Já. Já. En hérna, ég var nú líka að spyrja aðeins út í dýralífið þarna, því það er nokku fjölskrúðugt. Já, klárlega. Það er hérna það er náttúrulega bara að sviftingarnar eru svo miklar. Það eru bæði fjöll og eldfjöll og síðan strandbæir og frumskógar og það eiginlega bara af öllu að taka þarna. Og í frumskóginu þá nú bara hér bil þau dýr sem dettur í hug. Það eru eiturslöngur og það eru kóngulær og það eru jagúarar og það eru öskurapar og annað. Og svo einmitt líka mikið fuglalíf, gríðalegt. Og til að mynda þjóðarfuglinn heitir Quetzal sem er daldið ríkjandi það heitir, myndið þeirra heitir líka Quetzal og borgin mín hét og heitir Quetzaltenango sem var einu sinni höfuborgin en ekki lengur. En það er ofboðslega fallegur fugl, mjög litskrúður og hann er það viltur sem mjög merkilegt við hann er það viltur að ef hann handsamaður og settur í búr þá deyr hann nánast bara leið hann þolir kannski dag í búri eða in captivity svo ég hérna mér vantar íslensku orðið yfir það að þá bara deyr hann leið hann ofboðslega fallegur fugl og þeir eru stoltir á honum og hann meir sig á fánaðra fuglinn líka hann gríðarlega fallegur og mikið dýralíf en þú talar frumskóginn en dýralífi nú stundum nær fólkinu heldur en bara í frumskóginum þú sagði mér til dæmis frá sumarhúsinu sem að fjölskylda þín átti heldur betur þar nú svolítið dýralíf laugrétt já, að fjölskyldan átti sem sé líka strandhús eins og ég nefndi, hún þokkalega efnuð og átti raunar tvo kaffibúkara þannig að ég kynntist líka kaffinu hvað þann vinkil var það að sjá það í framleiðslu og dreifingu en við áttum eða þau sannlega sumarhús á strönd og sem að í mínum huga er draumi líkast en svo þegar ég fór með konunum minna þangað þá bent hún mér á að þetta væri nú eiginlega bara steiftir veggir og bárujárnsþak en breytið því ekki, þetta var á einkaströnd og mjög fallegt en þar eru laumu farþegar eða gestir sem að búa þarna allt árið kring af því að fjölskyldnar kemur nú bara þarna á hátíðstugum og það er allt stútfullt af leðurblökum þar sem að konu minni list heldur illa á að sofa þarna en já, við erum tala kannski 100-200-300 leðurblökur sem að bara eru upp í loftinu og innan sofa á daginn, bara, já, bara inn í húsinu sofa á daginn og fara sérna flakka á nætnar þannig að þetta er svona sannlega örlítið óhugnalegt og tala af því að sögur fara af því að ef þú ert bitin af leðurblöku þá getur þú mjög líklega að fengi hundaæði og þá er eiginlega bara dauðin vís. Þú læknast ekkit af hundaæði ef þú nærð að fá það og sérstaklega því að þetta voru einkaströnd sem að þurfti að taka bát og hitta þetta. En einhvern veginn eru allir óbáslega afslappaðir af þessu og ég einhvern veginn merti það bara á mínu fólki að þau voru gríðarlega afslappuð og þá var ég það líka. Þannig að þetta en daldið merkilegt. Já, en ég bara velti fyrir mér ef leðurblökurnar fara á stjáa næturnar. Eitthvað svefnfriður þá í svona húsi eða? Þú bara einhvern veginn venst þessu, held ég sko, það bara ferð inn í einhvern veginn kultúrin að þú ætlar að gera þetta almennlega, þú ætlar ekkit að vera eitthvað Íslendingur sem að er að fá að búa þarna hjá, en þú bara breytist í bara Guatemala, það var svona mitt mottó með þessu öll saman, að taka þetta alla leið sko, og það hérna, gerði ég, þannig að já, ég meir sig að glemdi þegar ég var að tala dýralíf, þá glemdi ég því að vera leðurblökurinn, auðvitað krókt á þeim þarna líka, algjörlega. Þú fórst þarna sem skiptinni með á vegum AFS. Mm-hmm. Er það eitthvað sem að þú myndir mæla með? Er þetta upplögun sem að... Var þess virði til dæmis fyrir þig? Já, fyrir mig alveg klárlega. Bæði náttúrulega býja tungumálnu alveg þannig að ég var farin að sko, bæði hugsa og dreyma og tala upp úr svefni á spænsku sko, og eiginlega var mér bjagaða íslensku smá þegar ég kom fyrst heim sko, því að ég algjörlega sökti mér í þetta. En ég býja því og ég fekk líka að kynnast dásamlega fólki og fjölskyldan mín og stórfjölskyldan öll. Einhvern veginn var ég gríðarlega heppin og það er kannski ekkert alveg alltaf sagan. Veist, það er alveg sögur af því að fólk þurfi að skipta einu sinni, tvisar, þrisar fjölskyldur. Sko. Það gerist alveg og það er örugglega óbáslega erfitt og fyrir þessi ungmenni. En í grunninn já, tvímælulegust myndi ég segja bara að þetta hafi að stórum parti móta mig og gert með þeim manni sem ég í dag, sko, þetta, alveg klárlega og svo ég í frábæri sambandi enn við fjölskylduna mína. Tvö af þremur systkinum hafa komið og heimsótt okkur, sko, til að mynda og ég fór í brúðkaup bróður míns núna, nýverið hann býr í Berlín núna, fór fyrir ári síðan og kynntist þar konar, svo það er, hérna, já, þannig að í grunninn, já, pottjétt. En þú ert ekki búið með Guatemala? Nei, ég bæði fór ég með kona mína áður en við áttum börn, það var 2010-11, vorum þar í þrjá mánuði þá, 2,5-3 og æðislegu tími og var hreinlega
eins og ég hefði verið burt í 8 daga en ekki 8 ár sko með hvernig fjölskyldan tók á móti okkur öllum en ég skulda að fara með börnin mín þangað líka að hitta stórfjölskylduna klárlega þannig að já ég fer aftur það alveg öruggt. Við skulum vona að það gangi upp Baldvin að þú komist í Guatemala fyrir að síðar á nýjan leik. Takk kærlega fyrir að deila þessari upplifun þinni af landinu með okkur. Gaman að heyra jólahaldið og kaffidrykkjuna í Guatemala. En við ykkur áhörundur segi ég bara haldið áfram að njóta hátíðana og við sjáumst aftur á nýju ári því að við erum svo sannarlega ekki hægt að ferðast í huganum hér í vegabréfinu. Frá einum stað í veröldinni, Sjeske Budjovitski, eign tjekknesku þjóðarinnar.